bunda-bunda, teman-teman semuanya. Di sini aku akan nge-review obat batuk, yaitu obat batuk berdarah dan batuk pilek dengan merek Siladex. Jadi ini ada dua macam ya, Siladex, yaitu satu untuk batuk berdahak dan satu untuk batuk pilek, guys. Oke, sini akan kita buka obatnya. Oke guys, jadi ini dia obatnya. Di sini ada Siladex yang batuk berdahak ya. Jadi ini kandungannya ada bromhexin dan guaifenesin. Jadi bromhexin ini membantu kita untuk mengeluarkan dahak. Sedangkan yang ini dianya ada dextronya, ada doxilamin suksinatnya dan pseudoephedrinnya. Jadi di sini ada kandungan obat batuknya yang ini, dan ini kandungan obat pileknya. Jadi ini juga ya lumayan ekonomis ya guys, harganya cuma 15 ribuan. Jadi ya murah meriah juga, lumayan bagus. Ini dia. Jadi di sini kalau untuk anak-anak bisa ya guys, jadi dari umur 5 sampai 10 tahun dan dewasa dari umur 5 tahun. Di sini kalau di sini dia dari anak umur 6 sampai 12 tahun juga dewasa. Oke, sampai di sini kita nge-review Siladexnya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, and comment.